Ama o diyor Allah'ın son peygamberidir ve son. Üçüncüsü güzel ahlak tamamlanmış. Buyuruyor ki "Bu'istü temmime mekârimil ahlak." Güzel ahlakı diyor tamamlamak için gönderiliyor. Ve ayrıca buyuruyor ki "Eddebeni Rabbi fe ahsene terbiye." Ben Rabbim terbiye etti, terbiyemi de güzel yaptım. Mekke'de 5000 kişi içerisinde ne onların pisliklerine, ne şirklerine, ne de ahlaksızlarına karıştı. Allah Teala onu orada muhafaza etmiştir. Hem de beytinin gölgesi. Ebu Cehil mahalle arkadaşıdır. İleriden bir düşman olacak. Diyor ki ya biz sana Muhammed ile dedik. Başkası demedi ki diyor. Biz seni tanıyoruz arkadaş diyor. Biz sana karşı değiliz. Biz diyor getirdiğin ayetlere bakıyoruz. Bizim diyor seninle bir işimiz yok. Biz seni biliyoruz, biz seni tanıyoruz. Biz dedik sana Muhammed'in başkası mi dedi? Yok. Nasıl korunmuştur? Şöyle korunmuştur. Bakın şeyin öbür tarafında Eccad dağları vardır. Bu dağların öbür tarafında. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 8, 10, 11, 13, 14 yaşlarında onda şeylik yapıyor, çobanlık yapıyor. Biliyorsunuz 8 yaşından sonra dedesi ölünce amcası Ebu Talib'in yanına geçti. Ebu Talib'in imkanları diğer amcaları gibi değil. Ona yardım olsun diye annesinden kalan 8 tane de koyun vardı. Onlarla beraber şey yapmak için dağlarda çobanlık yapıyor. Ücret karşılığı. Amcasına yardım etmek için. Burada çocuklar erken bülüyorlar. Burası iklim sıcaktır. Kızlar 9 yaşında bülüyorlar. Onun için burada evlilik erkendir. 11-12 yaşında, 13 yaşında kızlar evleniyor. Benim komşum var, 14 yaşında kızı var. Haftaya düğünü var. Erkekler de 11-12 yaşında evlenir. Bülüyorlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 13-14 yaşında delikanlı. Arkadaşları diyor ki ya bak Mekke'de güzel düğünler oluyor. Gidip de bir düğün seyretsen. Biz senin koyunlarına bakalım. O da diyor ki olur diyor. Korunduğundan haberi yok. İleride Peygamber hocam hiç haberi yok. Ya diyor olur diyor. Ben de gideyim bir düğün seyredeyim. İndim diyor şimdi Eccad oteli vardır orada. Diyor ki bir taşın üzerine çıktım seyredeyim diyor. O sırada gözüme bir uyku bastırdı diyor. Sabah güneş başıma vurunca uyandırıldı. Hiçbir şey gösterilmiyor. Sabah geliyor arkadaşlar, düğün nasıl geçti, kadın erkek nasıl oynadı, neler oldu falan. Vallahi diyor ben uyudum geldim. Diyorlar ya bu böyle olmaz. Bir daha gönderelim. Onlar ısrarcılar yani. Yani bir düğünün seni söyleyecekler. 6 ay sonra bir düğün daha diyelim. Oraya da geldiğinde o düğüne de iniyor. Bir damın, bir çatının bir bacağın üzerine çıktığında. Damın çatıyı bilirsiniz değil mi? Oradan seyredeyim diyor. O sırada yine diyor gözlerime uyku bastırdı. Sabah güneş başıma vuruyor. Ondan sonra da diyor hiçbir düğüne gitmedi. Şimdi o düğüne gidip seyretseydi. Gelip arkadaşlarına anlatsaydı. Daha sonra peygamber olduğu zaman ne diyecekler? Ya biz seni tanıyoruz arkadaş ya. Dün şunu yapıyordun, bugün geldin böyle oldu. Demezler miydi? Demezler hocam. Bizde bir söz var hani biz onun cemaatçiler böyle biliriz dedik değil mi? Ama Allah bunu hiç dedi demiştir. Onun peygamber olmadan önceki ahlakıyla peygamber olduktan sonraki ahlak arasında hiçbir fark yok. Allah Teala onu öyle muhafaza etmiştir. Ondan sonra da onun ahlakına şehadet eder. Buyurur ki sana inneke la ala kullukum. Gerçekten diyor sen en güzel. Çünkü niye terbiyesini veren Allah subhanahu wa ta'ala. Ondan dolayı da onu bize örnek gösterir. Buyurur ki وَلَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Sizin için diyor en güzel örnek kimdir? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Hayatından birkaç tane örnek vereyim mi? Ne kadar benziyoruz? Yoksa Ver hocam. vereyim mi? Ver. Mesela şöyle bir koca olabilir miyiz? Bir gün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe validemizin odasında. O sırada hizmetçi yemek getiriyor. Diyor ki ya Resulallah bunu diyor Cüveyriye validemiz gönderdi diyor. Cüveyriye validemiz güzel yemek yapan birisi. Hazreti Ayşe validemiz ayakta kendi tepsiyle şöyle bir vurdu. Eline, hizmetçinin eline tabak düştü, kırıldı, yemekte döküldü. Siz şimdi hanım böyle yapsa ne yaparsınız? Ne oldu sesiniz kesildi? Allah'tan kork.
Neresi böyle mi olacak? Kıskan. Yok yok daha dur hocam dur. Ben şimdi size bir soru soruyorum. Siz ne yaparsınız? Ondan sonra peygamberin yaptığını ben söyleyeceğim. Hocam öyle oldu. Öyle konuşuyoruz. Şu anda O eskilerden var ya hocam. Efendim? tepki verir misin hocam? İşte ben de o tepkiyi ölçmek istiyorum onun için yani. Ne Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne yapmıştı? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem önce o hizmetçinin gönlünü alıyor. Ya kusura bakmayın ya. Annem bugün biraz kıskanç. Daha sonra da bir tabak alıyor, o yemeği topluyor. Yapar mıyız? Yapmayız değil mi? Evet. Şöyle bir kayınpeder olabilir miyiz? Belki hepinizin veya çoğunuzun damadı var. Biliyorsunuz Hazreti Fatıma radıyallahu anh, Hazreti Ayşe, Hazreti Ali radıyallahu anh evliydi. Bir gün evleri de karşı karşıya. Medine ziyaretini yaptınız mı? Gideceksin. Şimdi şurada selam veriyoruz ya Peygamber selam. Arkadaki evde onun Hazreti Fatıma'nın evidir. Arada bir metrelik bir boş var. Bir gün baktı ki Fatma yalnız oturuyor. Kızım dedi Fatma niye yalnız oturuyorsun? Ali nerede? Amcaoğlu nerede? Benim nam. Dedi babacığım aramızda bir münakaşa geçti. Ali dedi eve geldi. Onlar da insan. Onlar da münakaşa. Kavga değil, münakaşa. Onun üzerine dedi ki Ali bir bakın Ali nerede? Baktılar ki Ali ta mescidin ücra bir köşesinde yüzü koyun toprağın içine yapmış uyuyor. Hiç sormadı kızım kim haklı dedi, kim haksız dedi. Ali'nin sırtını okşayarak. Bir de lakap taktı ona. Ya Ebu Turab toprağın babası kalk bakayım dedi. Sen burada mı yattın? Hadi eve gidelim. Al bu getir. Yapar mısınız? Yapar mıyız? Çok zor. Kaynağlar yapar da. Efendim? Kaynağlar yapar da damat şeyler yapmaz. Kaynağlar. Biz o tarafa karışmıyoruz. O işler. Şimdi erkeklere soruyoruz. Tamam mı? Mesela şöyle bir dede olabiliriz ama bunu hepimiz yapıyoruz. Bir gün o torunları Hazreti Hasan ve Hüseyin radıyallahu anh evine geliyor. Diyor ki dedeciğim bize bir küçük deve alsan da biz de o deveye binsek de biraz oynasak. Diyor ki yavrum bu saatte ben nerede deve buluyor? Onları sırtına bindiriyor. Evin içinde dolaşırken Hazreti Nas kapıyı açıyor. Ya sizin ne güzel atınız var. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ya Ömer diyor onlara diyor güzel bir şey söyle. Bana diyor söyleme diyor. Bana iltifat etme onlara diyor. Ya Ömer diyor görmüyor musun? Dünyada bunlar gibi diyor binici suvarı yoktur. Hiç böyle gelmiyor. Bunu yaparız değil mi? Bunda mı yapmayız? Yok yok yaparız. Yapanlar var. Yok yaparlar ya, yaparlar. Yani torunu sırtına binen kaç kişi var? Torun var mı senin? Torunu alırsın sırtına. Benim var torunum alırım ama Evet. yani o işte beni övecek birisini, beni övmeden işte torun... Yok onu alman da yeter tamam. O tarafını bekleme. Tamam. Allah kabul eder. Başımın üstüne koyarım. Tamam. O bakımdan Allah subhanahu ve teala buyuruyor ki ona benzeyin. Biz ibadetlerde ona benzemek zorundayız. Yoksa ibadetlerimiz kabul edilmez. Buyuruyor ki sallu kema ra'aytumunu salli. Ben nasıl namaz kılıyorsam böyle namaz kılın. Akşam namazının farzını 3 rekat kılmış. Birisi yok ya ben 5 kılacağım. Kabul edilmez. Sabah namazının farzını 2 kılmıştır. Yok ben 4 kılacağım. Kabul edilmez. Veya akşamın ya yorgunum bir kılıyım da olsun. O da kabul edilmez. Kudu anniye menasikekum buyuruyor. Haccınız umreni diyor ben nasıl yaptıysam öyle yapacaksınız. Onun için veda haccında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etrafında rivayetlere göre 120 bin ve 130 bin sahabi vardı. O devesinin üzerinde yapıyordu ki herkes onu görsün aynısını yapsın. Devesinin üzerinde tavaf etmiştir, devesinin üzerinde say yapmıştır. Niye? Herkes onun gibi yapsın. Tavafı 7 şart yapmıştır. Birisi yorgundur, ya ben 4 yapacağım. Kabul edilmez. Birisi neşelidir, ben 9 yapacağım. O da kabul edilmez. Geçen gün bir arkadaş, burada görevlerden bir tanesi. Biraz saf birisi. Hocam dedi, geçen bir gittim haremde dedi. Bir tavaf ettim dedi. Arkasından bir say yaptım dedi. Dedim, ihramımı yedin. Yok hocam dedi. Dedim, olmaz böyle bir şey.
boşa yorulmuşsun. Bir tava yapsan 2 tava yapmış olacaksın. Yani biz kendi kafamıza göre ibadet etmiyoruz. Ona göre. Şüphelenirsen 8'e basmamış olur. Efendim? Şüphe duydum 8 döndü. 7 değil de 8 döndü. Yani şüphe 8 dönersen o fazla şey olur. Emin olmadığın zaman. Emin olmadığın zaman, yani emin olana kadar hangi sayıda şey yapsan onu şey yaparsın. Dönersin. Buyurun. Bilgisayar mağarasına çıkıyor hocam. Sabah namazının üstüne veriyor. Yabancı bir kardeşimiz namaz kıldı. İlk rekattan sonra ikinci rekatta kalktığımızda ellerini açtı, dua etti. Ha, kunut yaptı. Şafii diyor. Tamam. Evet, oluyor mu hocam? Olur olur. Şafii. Şafilerde kunut duası var. Şafii sabah namazında yapalım. Bizim şeyde yaptığımız gibi, vitirde yaptığımız gibi. Tamam mı? Onda bir şey yok. Arkadaşlar sorularınızı en son sorun. Hocam Allah razı olsun. Ben şimdi sorularınızı son alayım. Eğer söylediklerim içinde sorunuzda cevap yoksa başım gözüm üstüne. Sabaha kadar buradayız. Tamam. Şimdi bizim bir de adetlerimiz var. Adetlerimiz ona benzerse ibadet olur. Adet nedir? Su içme. Ben şuradan su içsem bunun için bana bir sevap verilmez, yazılmaz. Ben şuradan yemek yesem bunun için şey yapmaz. Ama birimiz içimizden kalkar diyecek ki ben Allah Resulü gibi sallallahu aleyhi ve sellem içeceğim derse o ibadet olur. Ben onun gibi yemek yiyeceğim derse o ibadet olur. Ben onun gibi, bu da var ya, ben onun gibi yatacağım, onun gibi kalacağımsa o ibadet olur. Onun için Allah subhanahu teala buyurur ki ve in kuntum tuhibbunallaha, eğer Allah subhanahu teala'yı seviyorsanız, Allah subhanahu teala sizi sevmesini istiyorsanız ne buyuruyor? Vettebi'uni yuhibbukumullah. Bana benzeyin diyor. Peygamberimizin diliyle. Allah sizi sever, inanmam olur. Onun için evliya kimdir? Evliya ibadeti, ahlakı ve adetleri Allah Resulü'ne benzeyen kimse. Ona benzemiyorsa kimsenin peşinden gitmeyin. Kendisine faydası olmayan size bize hiç faydası olmaz. Oldu mu? Onun için bir kitap söyleyeceğim, onu bulun okuyun inşallah. Şemail-i Muhammediye diye bir kitap vardır. Şemail-i Şerife diye de. Şemail ne demek? Şekli şemail nasıl? İmam Tirmizi'nin bir kitabıdır. Onda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yemesi, oturması, kalkması, yapması, her türlü şeyin anlatılır. Niye? Bir onu tanıyın. Gördüğünüz zaman da başkasından fark edin. Geçen bana birisi geldi, dedi ki hocam ben de rüyamda dedi, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i gördüm dedi. Dedim Allah kabul etsin maşallah, güzel bir rüya. Nasıl dedi, şekli şemali nasıl? Hocam dedi uzun boyluydu. Büyük bir sarığı vardı, bembeyaz sakalları vardı, biraz da şişmandı. Dedim yanlış birisini gördüm. Niye hocam dedi ben göremem, ben sana göremezsin demiyorum dedim. Gördüğünü tanımıyor. Niye? 63 yaşında Allah'a kavuştuğu zaman 7 tane, 6 tane sağ şakağında beyaz kıl vardı şurada 6 tane de sol şakağında beyaz kıl vardı. 7 tane, burada 7 tane. Ne yaptı? 6 tane de şuradaydı. Hepsi ne kadar? Bütün sakalında 20 tane beyaz kıl olan bir kimse, Hacı abi gibi beyaz sakalım, benim gibi beyaz sakalım veya Hacı abi gibi. Ondan sonra her gördüğünüz beyaz sakalı Allah Resulü zamanında. Onun için o kitabı bir okuyorum. Şişman da değil mi?